Выльӑха та, ҫынна та сиен кӳрет сӑмах Сосновский текен пултӑран пирки пырать. Паллӑ тӗпчевҫӗ ятне панӑ ӳсен-тӑрана пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче ятарласа ӗрчетме пуҫланӑ. Сиенлӗ тесе шутламан. Каярах выльӑха ҫитерме юрӑхсӑррине ӑнланнӑ, акма пӑрахнӑ, апла пулин те унран текех хӑтӑлайман. Пултӑран мӗнле сӑтӑр тӑвать тата Чӑваш Енре унпа кӗрешеҫҫӗ-и? Ҫакна манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Юхан шыв ҫул хӗррисене хуҫасӑр юлнӑ сад-пахчасене килӗштерет пултран. Вӑрӑран вӑл хӑвӑрт сарӑлать, хӑй тавра ытти ӳсен-тӑрана ҫитӗнме памасть. Чӑваш Енре ҫак ҫум курӑк 250 гектар пусса илнӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пултран лаптӑкӗ ҫултан-ҫул пысӑкланса пырать. Комсомольски, Патӑрьел, Елчӗк, Пӑрачкав, Красноармейски, Куславкка тата Цивильски районсенче пур. Вот. Пӗр пилӗк ҫул каялла вӗсем лаптӑкӗ сахалтарахчӗ, 30 гектар яхӑнччӗ. Кӑҫал ҫыраллӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче пултрана чӑн та силос валли паха культура тесе акнӑ. Анчах ӑна ӗнене ҫитернӗ хыҫҫӑн сӗт йӳҫӗк тутӑллине тата вӑл тӑпӑрчланманнине, выльӑхсем хӗсӗр юлнине асӑрханӑ. Пултрана урӑхла Геракл курӑкӗ тесе калаҫҫӗ. Вӑл ҫӳллӗшне виҫӗ-тӑватӑ метр ӳсме пултарать. Ӑна ҫара алӑн тытма юрамасть, ҫавӑнпа эпир перчатка тӑхӑнтӑмӑр. Ӳте лексен вӑл пӗҫертсе ярать. Ҫакӑ пултранра фура кумарин пуррипе ҫыхӑннӑ. Ун сиенӗ тӳрех курӑнмасан та пултарать. Ӳт пиҫсе кайни уйрӑмах хӗвел ҫинче палӑрма тытӑнать. Суран хӑмпӑланса тухать, каярах вӑл типсе тӗксӗм йӗр хӑварать. Ҫавӑн пекех пултран сӗткенӗ нерв тытӑмӗпе чӗре мышцисене япӑх витӗм кӳрет. Аллергипе аптракансен те унран асӑрханмалла. Ҫак сиенлӗ ҫум курӑкпа ҫине тӑрса кӗрешмелли куҫкӗрет. Анчах хальлӗхе республикӑра ку тӗлӗшпе тӗллевлӗ никам та ӗҫлемест. Уйрӑм хуҫалӑхсенче пултрана пӗтерес тесе тимлеҫҫӗ паллах. Акӑ Шупашкар районӗнчи агрофирма хирӗпе ҫуммӑнах кашласа ларать вӑл. Ҫул хӗрринчисене ӗнтӗ ҫулса пӑрахма тӑрӑшатпӑр. Капла ӗнтӗ уйрисене ял хуҫалӑх культурисемпе аксам туса тӑма тӑрӑшатпӑр. Вӑррисем те нимле сивӗрен те, нимле шӑрӑхран та хӑрамаҫҫӗ. Ҫӗр айӗнче тӑватӑ-пилӗк ҫул выртсассӑн та чипер йӗркеллӗ шӑтса тухса татах хытӑ аталанма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пултранлӑ участоксене пӗтерес тесессӗн ҫӑвӗпе виҫӗ хут кая мар ҫулса тӑмалла, ӑна чечекленме памалла мар, шӑркаланма памалла мар. Ҫавӑн пекех ҫум курӑка пӗтерес тесен гербицид сапмалла. Ку вара тӑкаклӑ ӗҫ. Муниципалитетсен ҫакна тума укҫа-тенкӗ ҫук. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсен шучӗпе республика шайӗнче пултрана хирӗҫ кӗрешме ятарлӑ программа кирлӗ. Сӑмах май, Чулхула, Тверь, Вологда, Ленинград, Кострома тӑрӑхӗсенче ӑна йышӑннӑ та ӗнтӗ. Пултрана тӗп тӑвиччен темиҫе ҫул иртет. Халех пуҫӑнмасан вӑл хуҫаланакан лаптӑк пушшех пысӑкланӗ. Унпа кӗрешме тухакансен вара хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.